Assam Education Minister Ranoj Pego hin pen ke pangdak pona tengki Assam along ri arlo University Kre-pho long pining aningkan pen ningkan pli undergraduate courses avarsai kipi ponji aphan tisik pon pamelo pusi pangdak pon Lapuson si University Grant Commission mate UGC ke parlopod universities ke do anang bong pen pharo isira pho universities atum pining aningkan pen 4 years undergraduate degree courses kipi ke pangcheng ponji aphan chisik ponlo La solong India det piarlo nongnam kache thangklong Delhi University lapen Aligarh Muslim University atum setami pangcheng dunpo University Grants Commission mate UGC hin pen labang soputhak 4 years undergraduate programs mate FYU GP draft curriculum framework setami peklanglo La solong kapaklang pona tengke colleges lapen universities atum ke bangji academic year apena bangke 4 years degree courses avarsai kipi pangcheng ponangpo Ladak ke ongdong kachong waya avarsai sitami padoponji Labang so program laki kedamtang aningkan suri hinira inkwara hinira pen suri hinira inkwara ke thom association pensi akang to yang deng loke charlia hemalong an ke padopon eji aphan chisik dolo Bon sitami men kelar un ea job pining aningkan penabangsi puthora varsai pipon thulo labangso program laki new education policy 2020 ateng pensi paman ponlo laben labangso program laki kedamtang ningkan thongke paprang pen ke padopon bom 3 years undergraduate curriculum alarlo TEDx report Karbianglong live